Ndiho ndenda kujwara mukyananka. Ondi najwara n'emyenda y'omushaija ajwaramu nka bra nka t-shirt ye Bumwe. aragazamu eibeere. Bumwe manya omukazi aragira enda enda eyo yeine iba. Hey, Ii. ahu atari. Ii, agira ati nyowe egi nda mpaka nareeba omwami wangye ndahurira nayenda kutanaka. Kandi obwe hariho okuba atakwenda kureeba omushaija. Wow. Aine okuba atakwenda kureeba omushaija we owamutaire omukazi ahaiguru ako. Kwonka kandi hariho oraba orenda ngu amureebe buri izooba shi. Gye. Mpaka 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 Aye azaare. bamba hariho enda egwiba neekundiishe. Ati otaahe kare. Ati otaahe kare eri izooba. Oshange omukazi byona yabijuurire. Ati mwami orahi Hurira nikumisinga. Hurira amabara. Obwo turi aha TV Kwonka tuyakagwe. nabwo enda nk'egyo. Eh. Egyo enda nayo erimu ebintu bingi bibi. Ubwo hanyuma y'emyezi mwenda ori otakiine nkukura. Hoona shi iwe, Buri buri izooba izooba, omukazi buri izooba. nakwenda, Iwe. ataaha kare. Hoona garanga toroshanga emikono yoona eratetema. Oine kukanyizamu fruits. Iwe oshemereire kuronda fruits. Hamwe na kariya kantu koriya Sam. Eh, kare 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 bagamba power. Akaako. Hamwe ne Sam nakira kuhurikiza by the way. Eh, hamwe n'okutandika n'orwakataano. Wow. Eh, hariho power hamwe orwakataano kumara nk'esande baraba ki? Weekend. Nk'ebyo mbwenu. Aho. Ah, iwe. Wakamira kubi nikakuteeza omutwe. Omurundi gumwe nge Hati wakanya kwona shi. mugume mushabe abakazi enda ezi baraagire Ziboyamu nk'esande emwe kusha. zitakaba nizoya munonga abashaija. Buri izooba. Hati mbwenu ogu we ngu akagwa ahi karenda kuragarira ngu omukazi ngu oku yaabaga ari aho muka omwe mpa arimu n'iba. Kwonka ngu ohurira amagara gatasiimire iba, ohurira amagara mbwenu garoorekwa ngu iba ogu taine pulaani, obwo turi live aha TV yaitu. Aguma naakora ki? Naaraba aha rubaju. Kwonka mbwenu nyine-kwe akagumisiriza ebiro by'okuzaara byagira ki? Byaigirira. Omukazi ekisha ky'okubanza kyamukwata. Ii, Omukazi yaayenda kuzaara. Aija azaare. Waayenda kumanya ngu ori enkundwakazi omu ka ei waashwirwemu, tiwoozaara nyokozaara atari aho. Ai Mukama. Yaaba akyariho, nyokozaara ashemereire kuba arakushendekyeza. Niwe muhara, niwe nyina w'omukazi. Ii. Nyina w'omushaija, nyina w'omushaija ashemereire kuba ariho akureba mukaamwana we ku yaazaara. Kandi ka nooshusha ngu abakazi nibatuma munonga ahari baanyinabo. Abo mpoona abaraba baramanya ngu n'enyangwakazi ahi baashwirwe. Ah! Enyangwakazi. Kare kambe ndinzireho reero. Abandi nibo abataine baanyinazaara. Shana nyine ko waagira ngu nyokozaara akafa. Kwonka nyokozaara yaaba akyariho, orangira ota ngu orazaara otumise ahari nyoko w'omu kyaro? Kandi akaana ishagama ry'ekika ekindi. Orateekateeka ngu kaana nyoko arakakunda kusinga ab'ekika eki karenda kugumamu? Hati omuntu oshemereire kuba na- naza- oshaka wakubaire nazaarisa omukazi akaabaire ari nyoko. Ishe ishe w'omushaija. Ishe w'omushaija, let's say for example nka maama, ashemereire kuba arazaaza omukazi wangye. Ahabw'okuba ogwo mwana amwineho obujunaanizibwa bwingi ahabw'okuba n'omwana w'ekika w'oruganda. Reero okayaza kusindika ngu sindika areebe gye hati omwana wangye hati azaire. Ati omwana arabugabura ebizibu by'amaani. Ati ogu omwana aine obuzibu bw'amaani obu. Akaana karete nk'amatu ati aha. Ati omwana wangye noorya gye. Nibyo ebyo kugira ngu ogumye ekitiinisa omuka nyokoza arakira kuba aramanya ebirakukwataho. Wakiziga. Abe naamanya kuzaarisa. Yaatakumanya kuzaarisa. Hati. Ayayayayaya. Manya niho Kwonka rero. banyinazaara b'abantu ka batakukoragana ekyo kyo kyarugwe. Nyinazaara kiro kyo nagamba ati hariho enyangwakazi hamwe n'enkungwakazi. Hati we Enkundwa. enkungwa shanga muka omwe ari orakundwa. Repeat after me enkundwa. Enkundwa. eh, Aha, that way. Hati mbwenu hati omukazi nku ayenda kuzaara ngu agyenda omu kugyenda agyenda na ishezaara mbwenu ah, mbwenu hati nkikushoboororere. Agyenda n'oha? Agyenda n'owaabaire Ari we ishe w'omushaija hamwe na nyina weye. Kuza kuzaara. Kuza kuzaaza baraza kuzaaza omukamwana. Aha. Ishezaara naba naizira nka aho. Ishezaara tiwe head of the family. Nibamutuma shana ahabw'eti eiziina omwana. Ahandi haki. Ishezaara w'omwishiki naizira nka aho. Omwana manya kuzaara kubagamu ebintu bibi. Hariho kushanga Owateekateeka ngu hariho amashemererwa hamwe n'ebizibu, ebyo bintu byona bigyenderaga aha kuzaara. Kandi omu kuzaara, hariho okuzaara, hariho okusharira omwana, hariho eky'enyima. Hariho n'okureeta amara. Twara kuriya. N'enki? Nokyeta eky'enyima. Wazaire beitu iwe. Manya hatiiya tokaraba omuntu aragira ngu ayi ngu akazaara shi ngu oriya akazaara amara. Hatiiya arajuma, mwamurajumana. Hati baraba baragira ngu okazaara wazaara busha. Obwo turimanya aha TV turaiwe. Otyo. Aha. Hati ekisha ku kyaragiiremu omukazi owaabaire aine enda we kwonka ngu egi nda kuruga kare ekaba etwekirwe Aha. owaabaire ari landlord waabo. Are you serious? Niwe yabaire Ekyokumanyisa atwekire. landlord ahu omushaija yabaire atari ninga shi obu yabaire aza kubuuza rent akaba agira oku yaaza aha bijuma. Imwe musaasasasiramu kakye ah. Ati muki ati ati really ati rent ekareebekire. Ati ekika kiratwaza gye. Tuba turekire uriya nawe aza. Aha kandi waahurira omukazi arikugambira ngu landlord tarabateganiise iwe otaafayo manya ngu beitu nawe ni muri aba alumni. Mwena muri ba kasitoma b'egyo enju ei Ba mutaahamu. OBs. Ahabw'okuba abantu abaingi tibakusiiba omu maka nawe agiire kwihayo akasente. So nikimanyisa ngu naabaza obu agiire kubanja ashangayo omukazi wenka. Kora kyangwe nk'egi radio nangwa baisaga ntukorere muuka. Nkwine gye. Tikaije. Eh, ahabw'okuba hati ab'omuka nibaba bakuriire. Hati ab'omuka baramanya ngu tindiyo. Ka volume bakungiize. Gye. Beitu ba neighbour baawe bakworobeire. Kabagambe. Tware tware. Reka tugaruke. Hamba nze side y'egombora. Oshabangirirwe na za bank charges Abantu ninga zakuri za Qatar basitamire, abantu za Abu Dhabi bariyo. Ku nari hanu omuntu wabipinga akabagamba. miringo ya za account Ku nari hanu hine omuntu buri wabipinga. rurengo rwa business n'emirimo yawe y'okweyombeka. Oshemereire bank account etarikushiisha esente zawe, erikukuheereza obugabe bw'okubaasa kuhayo esente ahu orayendere ahu oraabe ori hoona. Kandi orikubaasa n'okukoraho n'amagoba ninga interest. Eki orayetenge kyona nikibaasika na Bank of Africa Savings, Current na Fixed Account. Nikibaasika. Omukazi omukazi arabaasa kukorera akantu iwe waaba ori a slow thinker oteekateeke ngu niiwe omuntu w'amaani. Kwonka hariho omukazi kuza kumanya ngu omukazi arashambana aheeru kwonka haza otamukwatsire oramanya ngu omukazi yaaruga kushambana aheeru n'obu okuba waahurira nk'eshaaha nka ina arugireyo oramanya ngu waamureeba ati aha maisho orakimanya. Ego sisi oramanya ndabaasa kureeba amaisho ati mbwenu ndamanya ngu nanye ekiro oshambiire iwe oti Nakuziga ngu so nyowe ndemerera nkuzige manya nti kwonka n'ekingambo ei twagamba mbwenu oku orikunyecunda omu maisho orikunyecundisa omuhango n'ahu waruga Nkuzige nje nteere ntazi iwe aho osiibire kandi bakangira ngu n'abakazi mbanu mutarafukayo omushaija we yaruga kushambana orakimanya n'obu yokwija weena naabire ata atateireho na kari kasabuni k'omurungi kugira ngu karahumura atahindura n'amajuta yaija ngu waaba ori omukazi ori intelligent omazire n'omushaija kumara omwaka orakimanya Kwonka hati omukazi ararya mpa weena eh mwami kurikayo Ogwo akashaaha koona enkoko orahaaza akashaaha keruhiire omu kapapura kainemu za apo mukyara toora nakujanira akakazi kasinika amaino kwonka mwami orankunda Tukaba twine omukazi ou baramweta Jessica we yabaga ku yanywaga amarwa yasinda atandika kwevugira abandi mbwenu imwe muranyeshekyeza nyowe mwami nobwo aranteera arankunda arangurira enyama imwe n'okubateera barabateera n'enyama batagigura nyowe mwami ogume onteere kasita oranyegurira enyama hati ndikureba abantu abahikire aha TV yaitu Tiimu yaatandika kusitama ronga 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 time ago. Aha, hati nambwenu mpaka manya okurekurire. Tiimu yaasitamire. Nakama nkayikubya shuwa bikagyenda. Aha, reeba ebi. Aha, turi aha muhimbisa ke Yosia. Yaagira ati Ivan murungi na Kabagabe master teacher ati I love you kwonka Yosia ati wagamba ahoori. Aha rubihayo mwine rugumayo. Yaagira ngu ari Abu Dhabi ati I'm watching you guys live. Aha, hati hariho Atech Gostes Constance. Yaagira ati hello Ivan na Kabagambe I love you. Wanda Ronald Oga yaagira ati babade muriyo. Ikyo turaba turiyo turatwaza ishi. Turagumaho aha mpaha oku ekikuru n'okuheereza. Aha, eh, Peroni ari Saudi Arabia. Eh, Peroni shana niwe awuri. Tinamumanya. Reeba ekishushani kye tureebe. Kunu arayo Peroni ata. arahe? Eh, ni ngu. Eh, Ihe ekishushani. eh, ishi, ah, katureebe Peroni. Ah, gukune buti. Taine purani. Ah, Peroni wabura purani. Ay, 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 Ochola. ay, ay. Ochola ninga ochola. Ochola nyamuchora nyamuchora. Kariya akakazi kaza kuzaara eka kariyo kakwatiire omugongo. Kare. Nabwenu n'omuntu otaraye na studio nawe ariguma nakwatirira ati. Ah, wagwa akyari hare. Eh. Nokimanya ota? Ekyemero kye nikyo kiramushiisha. Yeah, The shape, eh? Eh, eh, the structure. Hati ogwo agira ngu efuremu efuremu ya sinsi neri empango. Ni nk'ey'orwigi. Aha tweheyo Boaz yagira ngu ari Dubai direct. Mama bade bariyo Ezra. Aha, no Ezra ho njubi. Arya aryanyijuka Ezra. Aha. Reba abantu bona bona bari aha TV, Facebook yitu live bari kureba. Gumisiriza Ronald Kara ha, Kara Karagigwe. Eh, yagira ati Ivan muntu yecharata konka tiyambehera. Anje Hari eki myaka yanje nendagira uruhara. ni nk'ekigodo. Ngweki. Ni Nixon Twongirwe yagira ngo ari Abu Dhabi watching live. Are you sure? Yee, rakansasira Ishameri Kinshasha. Present. Ye? Ariho aho. Eh, nayebare nayebare Judith. Nawe yagira ngo ari nka Saudi Arabia. Eh, watching direct. Ayo natuziga. Eh. Reka tusome akagwe. Hati akagwa mukazi ngu hariho ebisha ebisha buri giine emiringo. Ekyokubanza. Ehe, ngu hariho ekisha kiriya ekirabanza kye ngu n'amarondo. Ah! Eh. Ekyo n'ekyokurarira aha kiro. Eh, aha, ngu Ekyokurarira aha irondo. Eh, aha irondo. Irondo yes, Eh, n'okurarira aha kiro. ngu irondo riraza kwempa oribanze rikukwate nk'embaju. Aha. Eh, hati ryakukwata embaju. Kwonka ngu ori otarikuzaariraho ezo ndakiika. Nabanza akwata ekintu yayenda akisimba n'amaino. Aha. Hati ngu ago nigo bareeta amarondo. Hati ngu akaragaramu ezo ndakiika atandika kwegamisa otugambo tugumangaine. Kwonka nikirugiirira aha mutwe gw'omwana size. Eh, Eh, gwaba guri nk'ogw'oriya muzeeyi wa puroguraamu ya Turisipasi. ari around. Eh, waba mureebire. Ogwe we nakureega noba ori nk'oyekoreire watermelon. Nakureega osiima. Wikire bwa gatawire. Reero hati waaza kuzaara. Aha. Nikirugiirira aha mutwe n'eminwa size. Eh, Eh, hati yaraba nk'omwami Rwaiza. Rwaiza. Ogwe nakureega akureega gye munonga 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 ninga tariho ondiijo. Eh, hariho kai haharaga no kati hariho nijo dikens. Ogwe we mbwenu noteekwa kutaka. Bari ba proboscis. Ahabw'okuba naaba naacuriza. Ruma proboscis. Aha. Nk'esiri. Gye. Eh. Nkwine gye aho. Hati ngu akarekura ekyo kya wampambura kiri eky'amaani. Eki bakuraarira aha kiro. Eh, hati ngu kiija otembere nk'aha kitanda ngu orashanga from nowhere wagurukira aha kitanda oshutami ahansi. Okwitsa eihangwe ry'ekitanda. Gye. Hati ngu ekisha ku kyakiijaga kugira ngu akanga kangemu bariya abagambira ati manya nabwo egi ndaterenda kuzaagwa mwena mwaguma. Aha. Eh, ngu nikwo Ati abagambira. mushohore. Mushohore egi ndatera kuzaagwa mwena mwaguma hanuya. Nkwine gye. Eh, Haza kwonka ngu ogwe mpaho arikubaduuriraga. Kanyinazaara ngu nikwo akarakira kumunyangaraza mu bwonko. Aho nikwo abaire atakwendamu. Ee, ati nambwenu mwaguma hanu, ati yamaawe, ati ekisha kiija. Obwe naaba atakwenda ngu kaze kuwitinesinga eriya part ei twaba nitugamba. Ei twaba twagamba eriya empango. Kusindika omwereere. Manya okoze aramara gye kujumu. Are you serious? Ee. Ati orikureeba ati ngu twajuga twayakira omukamwana. Ah, Ivan rekyera aho. Tugu ni mukamwana Ebi wazamu wa kandi ebi wazamu byaba ebindi. Kandi ku ndi aha niiwe. Yakuziga akashanga otiine waaka. Yakuziga gye noburaburamu. Eh, hakuzaara aho. Kandi takaburaho naija nairuka ati reka nze kureeba omwana oku yaaza kuzaara. Ekigyendererwa nikyo ekyo kureeba ekika kyabo kiganyiirwemu. Omutabani. Manya furemu Abe esero. abe fruits okay. Satisfied. Tukajuga gye zahwayo. Kwonka shi mutabani waitu. Hoona kuza Ah, kutera. hene orikuruga yatuka omwana wangye weza narya nk'owa nadizi. Abo nibo baana orahurira barikubatisa ati nakuha embuzi. Eriza bareeta. Eh. Hati Aha. omuka gwaho. Ekigyendererwa kye oshuma kare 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 kiwa ari nazara yabagambe nabwe mbwe nabwe kinatera azagwe Nkwine gye. nareba ku Fred tarya Ah, ngu Fred shino manya nyowe ndabagambe enda yangye nimwe mugihanikire munyetere Fred Ekyo nakisha. Arikwenda ngu omushaija ori owabire Owabire atwekire abe niwe oija. Abe ariwe oija abandi bashohore. Obwo buri omu nsi. Obwo buri omu nsi niga buri omu nsi. Ai Mukama. Ahirwara orikura ryambarara. Finally, finally, gutagahindura iki. Kandi hati ati buri otemanyire reka rikuhenderera. Yego. Turiyo. Ye. Eh eh Ngwekye. safura yimbi eyine akapapa yanyohererize. Ah, Jean. Kakyere negamba ki? Kakyere niho ori harimu akashana mpora mpora. Kwonka obu hariyo akakagwe nakahurira. Nomanya landlord kuragaramu omwana akashohora. Ai Mukama! Iwe kabagambe. Ebyo birabireho hoona. Ati mubanze mushohore mushohore ati niinyenda rwananga. Munyorereze Fred. Hoona shi ekyo ekyo ekiswa kikaba kiri kaari. Manya omukazi yabagambira ngu omwana takizagwa haza musha omwana araremera munda omwana azagwa afwire. Obwo arikwenda ngu habanze haije ishe. Haije ishe wenyine wenyine abandi mushohore ahabw'okuba ngu ekisha kyeye kyayoya. Kwonka omushaija we arihwaho, Akaba tari bushambani, Eh. nyinazaara arihwaho, Eh. ekikuzibira omwana kushohora n'enki? Ati mawe akagira okworekwa. Noomanya abakaikuru ba kare bo bakaba bari kaari? Bakabireebera ahansi. Nibangyeta Muheereza Ronald mwijukuru wa Rwakishaija. Omukaikuru naakureeba atyo namanya ngu ogu omwana n'owa Kabagambe nainga n'owa Haiva nikwo kumuha eby'okora. Kandi n'amazima. Kandi akangambira ngu Kabagambe iwe bakuheereza diiro nooma ekijungu kyona kibe ekyawe hati waaba waatubeegarurira abashaho tibakiine omu maju. Waabihurira ebi waatandika kugamba ebitaine puraani. Yaakureeba arazamu ekigambo ekijungu. Ekijungu. Nga ya Julius Sanchez. Star base. Yaagira ngu hariho ekibanda kyeka Kampala. Beitu okamureebera embara. Abo Mukama. Nindaizani. Oragamba ki? Yego bwangu. Amagara ki? Kabagambe. Otyo. Orwagambirize. Turi hamwe. N'omwana waawe. Eki n'ekyo ekyakukwata aha munwa. Shana ni buhoro. Iwe masiki neekuniga. Wowe otari omu bantu oire hare. Asimwe Christopher yagira ngu ari aha TV. Masiki neekuniga mushaho. Ra Michael S. Rich yagira ati Ivan Murungi na Kabagambe mbaine gye. Naanye nkwine gye. Aine Mbabazi Patience yagira ati ndiho gye. Ari wa. Bananuka Onesimus yagira ati kwonka eshaaha y'akagwa aha Radio West. Aka n'eihano. Radio West halo. Nakugambira. Radio West halo. Gamba Yes. mpurire. Kaburiijo ogwo baramweta omutobosi kandi akasimu nakatari side za Kasharagwa akakwenda Isingye West. Yeah. Buzima akagwa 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 kaba kara akagwa ako. Aka n'eihano. Eh, kareta amani kareta amani. Iyesha landlord kwiyizira akaana karagara. Ngu akaana Abashaho akajya mbaga mbahurikirize kurungi kurungi hanu mwesibireze. Kwonka ebyensi bigumire. Ii, manya ezo ndakiika bagira ngu muze kureeta omwetango. Ai bambe. Ezo ndakiika abakiikuru n'okwirukanga bakaza kuronda ogye kusaakirira omukazi akazaara. Omwetango mahano gw'amahano. Ii, kwonka akabagambira ati mumureke kujabirira murenda kuta omwana wangye yaafuka mwirukange mugambire Fred aije aha juba juba. Ii, obwo ezo ndakiika Fred akahikira aho. Reeba ogu ni Michael Rich agira ngu atuhurikiize. Tumuhamye Onesimus ari Buhweju live. Eh, Hasera. Yes. Nyakurira Mwijushe Francis. Ah, ogwe ah, ogwe nawe akozire emirimo ye. Eh. Ah, Ninsiima Fortunate yagira ngu Kyabakaari ekyaba kisha kye kiyasheka. N'okukwatirwa na Kiiza. Omwitira Lucky Eh. ari ogwe nawe atuhurikiize. Aha, Mishaki Katamba ngu yebare nakabagambe ngu yasiima munonga ebintu ebi twakora omu Reeba kaguju. na Sulaina Shani. Ii, re ngu Sulaina Sulaina Shani. aine obuzaare na ba Madina. Eh, most likely. Sulaina Mm, nareeba Sulaina ari aha ari aha mpa. district aha. Nakukwatirwa na Shadi. Re. Ah, Re, re, re. Kobusinge Shadi. Benyini gye. Shadi timu n'emwe. Kandi ekirakurikiza akagwe. Eh. Haburamu ruziyo. Eh, Gumisiriza. Precious, gumisiriza. Ivan Kabagambe. Je. Hello. Urya ati. Ivan. Yes. Iwe. Osiibire gye. Nsiibire oragamba ki? Ori aho Kaaba? Yes. Naweera Nelson Mukejo Kagango Shema. Aha. Eh, hati nyenda kukugambira. Ori owashema? Eh, Banza oheze akaguru nkubuuze. Aramanya ka squeeze. Aha. Aho. ekyo ekicweka ekyo ngira kukicondoza tinkakicengire. Omu ka squeeze hariho aho. Noshanga ori kasitoma. Je. Iwe, Iwe ka. Eh, hati ku nkuza akaguru. mazima. Omushaija obu ku araabe yaizire omu irwariro, buri nawe haine ekikumbiramu omutwe. Ngu bakaba nibenda ngu aije aha irwariro reeba ekiri. Hariho ebintu by'okureeba ngu n'ebintu bishemereire kuba bibaho. Eki. Mbwenu hati mukama yenda ngu ngu omwana afuke omukazi araza kuzaara manya mwamushabiriraho n'omwana arafuka na nyina afukereho. Hee. Mbwenu waayeta owaabire ari yaaba arenda ngu azaare kandi nyine ku bakamweta yaija omwana yashohora. Mbwenu torowoza ngu ogu muntu akaashangirwa ayorekirwe. Weeza kikaba kihikire kwija kwe. Ii! Akati mwaba mutamunyetiire. Ati ebyangye ni bibi, ati nimbaasa obutazaara. Reeba Muhigwa Andrew, eh Deus, yaagira ati kwonka Ivan maawe, eh reeba Apollo mwana, turanywa omwe Apollo. Yaagira ngu Equatoria Guinea. Tugire ki? Eh turanywa omwe. Reka tusibure. Bye. Twende. Ngaha ngaha ngaha. Eh,